Iawn. So, dyn ni'n parhau efo'r gyfres yma pan mae Duw yn gofyn. A pan ydych chi'n meddwl amdano fe, mae'n chydig bach yn rhyfedd yn dydi. Achos pan mae Duw yn gofyn cwestiwn, dydy e ddim yn gofyn cwestiwn achos bod e ddim yn gwybod beth yw'r ateb, nagdi? Mae'n gofyn cwestiwn am reswm gwahanol. A resymau gwahanol yna, dyn ni'n mynd ar ei hôl nhw yn y gyfres yma. A wrth i ni ateb i feddwl am yr atebion i'r cwestiynau yna, beth sy'n digwydd yw, dyn ni'n dod i ddysgu mwy amdano fe, a dyn ni'n dod i ddysgu mwy amdano ni hefyd. A heddiw, beth yw dy enw ydy'r cwestiwn, a dyn ni'n edrych ar pan mae Duw yn rhoi hunaniaeth newydd i ni. Ond dyn ni'n wneud darlleniad i ddechrau, a ar gyfer y darlleniad, dyn ni'n troi i Genesis 32, eipo gen i fyna ar y sgrin, Genesis 32 ydy e, adnodau 22 i 30. Yn ystod y nos, dyma Jacob yn codi a chroesi rhy Jaboc gyda'i ddwy wraig, ei ddwy forwyn a 11 mab. Ar ôl mynd â nhw ar draws, dyma fe'n anfon pawb a phopeth arall oedd ganddo drosodd. Roedd Jacob ar ei ben ei hun, a dyma ddyn yn dod ac yn ymladd gyda'i e, nes iddi wawrio. Pan welodd y dyn nad oedd e'n ennill, dyma fe'n taro Jacob yn ei glin a'i rhoi o'i le. Gad i mi fynd, meddai'r dyn, mae hi'n dechrau gwawrio. Na, meddai Jacob, na i ddim gadael i ti fynd nes i ti fy mendithio i. Felly, dyma'r dyn yn gofyn iddo, beth yw dy enw di? Jacob, meddai. A dyma'r dyn yn dweud wrtho, fyddi di ddim yn cael dy alw yn Jacob o hyn ymlaen, Israel fydd dy enw di. Am dy fod ti wedi ymladd gyda Duw a phobl ac wedi ennill. Gofynodd Jacob iddo, beth yw dy enw di? Pam wyt ti'n gofyn am fy enw i, meddai'r dyn? Ac wedyn, dyma fe'n bendithio Jacob yn y fan honno. Felly, galwodd Jacob y lle yn Peniel. Dwi wedi gweld Duw wyneb yn wyneb, meddai, a dwi'n dal yn fyw. So, is-deitl y neges yma ydy pan mae Duw yn rhoi hunaniaeth, identity, felly newydd i ni, am yr pwnc yn un cymleth. Hynny yw, mae yn bwnc cymleth. Wrth ddechrau paratoi ar gyfer y neges yma, nes i wneud beth dwi'n wneud bob tro, googlo. Dyn ni gyd yn wneud yna. Byddwch yn onest, dyn ni gyd yn ei wneud e. A nes i googlo identity. Waw! Oedd e'n rhyfeddol. Oedd e'n ddryslyd, oedd e'n amrywiol, oedd yna farn gwahanol gan bawb. Ond dwi wedi trio distyllu fe i gyd lawr i rhywbeth dwi'n deall. Okay? A be dwi'n deall mae'n golygu ydy pwy ydyn ni go iawn a ble ydyn ni'n ffitio i fewn. Okay? Pwy ydyn ni go iawn a ble ydyn ni'n ffitio i fewn. A fel yn gweud, mae'n bwnc anodd a dryslyd yn dydi. Un o fy hoff wefannau ydy gwefan Got Questions. Os gynnwch chi gwestiynau yna ar ffydd, mae'n un really da. A mi weles i'r dyfyniad yma ar wefan Got Questions. In a world where we are constantly bombarded with conflicting messages about who we are and who we should be, discovering our true identity can be a confusing process. A mae pawb a'i farn yn dydi, a dyn ni'n clywed pethau'n cael ei deud. A un o'r lleisiau mwyaf dylanwadol ydy y coleg athronyddol Duw'n yna sy'n cael ei alw yn Disney. Na, mae athronwyr Disney bob amser yn pwysleisio, byddwch yn driw i chi hun. Dyna di'r peth dydy yma. Byddwch yn driw i chi hun. A ges i fy signo i fewn i hynny yn yr wythnosau dweitha. Ges i gais rhyfedd chydig wythnosau, no? Fel chi'n gwybod, mae Sean yma bienga, mae'n dysgu mewn ysgol gynradd yn y Bala. A nath Sean gysylltu i fi, a mae'n dweud, dyn ni'n gwneud sioe yn yr ysgol, a maen nhw eisiau canu can X, Y a Z.
A maen nhw eisiau rhywun sgwennu geiriau ar gyfer y gan. Okay, fine. So, be di stori? Peter Pan. Okay? Maen nhw'n neud sioe Peter Pan. So wedyn, o'n i'n goffod sgwennu geiriau wedyn ni, oedd yn sort of deud rhywfaint o stori Peter Pan a rhywbeth fel hyn. A nes i sgwennu'r geiriau yma, a nes i feddwl, waw, mae'r rhain yn cheesy. Am i oedden nhw, ond sioe blant bach, okay? So I cut myself some slack. Ond uchafbwynt y gan ydy'r gitgan. A mae'r gitgan dal i ddeud, dal di i gredu, glyna'n dyn wrth bwy o'i ti. Lyfli, very Disney o'n i'n teimlo. Okay? Dal di i gredu, glyna'n dyn wrth bwy o'i ti. Geiriau bych ddigon neis. Ond y cwestiwn yw, pwy ydy'r ti yna wyt ti'n glynu ato fe? Dyna'r cwestiwn, pwy ydy'r ti yna wyt ti'n glynu ato fe? Ac os dyn ni'n onest, ar y degau gwahanol mewn bywyd, dyn ni'n edrych ar yn hunain mewn ffyrdd gwahanol yn dydyn ni. Mae yna gyfnodau mewn bywyd. Mae yna gyfnod pan dyn ni jyst yn blant i hwn o hwn. Dyn ni'n fab neu'n ferch i pwy bynnag. Dyn ni'n frawd neu chwaer. Dyn ni'n fam neu'n dad. Dyn ni'n ddoctor, yn athro, yn weithio'r lôn, yn beth bynnag. Dwi'n edrych o gwmpas y stafell a dwi'n gweld dyn ni gyd wedi cael profiadau gwahanol. Yn aml iawn, dyn ni'n diffinio'n hunain o beth dyn ni'n gwneud yn hytrach na pwy ydyn ni. A mae'n gymaint o ansicrwydd yn y dyddiau hyn, nes bod pobl di drysu ac yn chwilio am pwy di'r nhw go iawn. Wel, mewn byd ansicr, ymraint i y bore yma yw cael deud bod yr ateb i'r cwestiwn yna nid gan Disney, ond gan Dduw. A mae'r ateb yna i'w gael yn ei airau. Yn ei airau fel mae wedi cael ei sgwennu yn y Beibl, ac yn ei airau a fel yr un a ddaeth yn gnawd yn Iesu. A dyna lle dyn ni'n mynd heddiw. At yr hanes rhyfedd yma, nes i ddarllen yn gynharach, hanes nath Rhys, dwi'n meddwl, gyfeirio at fe'n Cyrsalem am 6, yndo, chydig o wythnosau yn ôl. Am Jacob yn y maflud, yn reslo gyda Duw. Ac yng nghanol yr hanes yma, mae'r person yma, Duw mewn gwirionedd, yma Jacob yn ei gyfarfod, yn gofyn cwestiwn rhyfedd iddo fe. Beth yw dy enw? A mae yna arwyddocâd mewn enwau. Nawr, mewn gwahanol wledydd, mae yna fwy o arwyddocâd i enwau. Meddyliwch am eich enw chi. Falle bod yn rhyw enw sy'n yn y teulu. Falle bod yn rhyw enw sy'n cyfeirio at rhywbeth. Ond dewch i'r ail hefyd am yr enwau yn fwy arwyddocâd o ran i hystyr nhw. Dyn ni newydd fod yn dathlu yn y doleg yn dydyn chydig wythnosau yn ôl. A oedden ni'n sôn am Iesu, arwyddocâd, yr un sy'n dod i achub, Crist, yr un sydd wedi ei eneinio, Emmanuel, yr un sy'n dod â Duw gyda ni. Mae yna arwyddocâd i bob un o'r enwau yna. Ac yn yr hanes yma, dyn ni'n darllen am enw Jacob sydd yn troi yn Israel. Ac mae'n un o nifer o hanesion yn y Beibl lle mae enw yn cael ei newid. A mae'r newid yna yn dangos rhyw newid yn y person. Mae'n dangos rhyw newid yn hunaniaeth y person. Yn yr Hen Testament, enw gwreiddiol Abraham oedd Abram. Abram, tad dyrchafedig, ond Abraham, tad llaweroedd. The father of the multitudes. A wedyn yn y Testament Newydd, dyn ni'n darllen am Seimon, yr un sy'n clywed, dyna beth yw Seimon, yn dod yn Pedr, y graig, y garreg. A dyma Jacob. A mae enw gwreiddiol Jacob yn golygu un o ddau beth. Mae'n golygu naill ai un sy'n dal y sawdl, a ydych chi'n cofio mae Jacob oedd yr efaith dath allan ddwythan, dy fe? Yn gafel yn sawdl i frawd, yr un sy'n dal y sawdl, a mae hefyd yn golygu y twyllwr. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gwybod o hanes Jacob i fod e wedi twyllo mwyn ennill yr unedigaeth fraint. Ond yn fan hyn, mae Duw yn dweud, ti'n mynd i gael enw gwahanol.
ti'n mynd i gael dy alw yn Israel. Ac ystyr Israel yw yr un sy'n brwydro dros Dduw. Ym mhob un o'r achosion yma, mae'r enw'n deud rhywbeth yna pwy di'r bobl yma. Yn achos Abraham, be welson ni oedd hyn, dwi am newid dy enw di o Abram i Abraham am fy mod i wedi wneud di yn dad llawer o bobloedd gwahanol. A wedyn yn achos Pedr, dyn ni'n gwrando ar geiriau Crist, a dwi'n dweud wrth i ti, mai ti ydi Pedr, sef y garreg. A dyma graig dwi'n mynd i adeiladu fy eglwys arni hi, a fydd grym marwolaeth ddim yn ei gorchfygu hi. Ac yma, yn y stori yma, mae Duw yn gwneud rhywbeth dramatic ym mywyd Jacob. Mae yna newid yn digwydd. A mae'r newid yna yn cael ei adlewyrchu yn yr enw, a mae Duw yn rhoi hunaniaeth newydd i Jacob. Nid Jacob y twyllwr fydd o hyn ymlaen, ond Israel yr un sy'n brwydro dros Dduw, a mae Duw yn rhoi enw newydd iddo, a thrwy hynny yn rhoi hunaniaeth newydd iddo fe. Nawr mae werth nodi, ac os darllenwch chi mlaen yn y gweddill o'r lyfr Genesis, tydi Jacob ddim yn cael ei alw yn Israel bob tro. Mae'r enw Jacob yn dal i ymddangos, yn dydi? Nawr, mae'n bosib darllen lot mewn i hynny bod e'n cyfleu y ffaith bod e dal yn berson cymysglyd, a dyn ni gyd yn gymysglyd, yn dydyn? Dyn ni gyd yn gallu neu rhai pethau yn y hunaniaeth ni fel plant i Dduw, a rhai pethau fel mae'r hen berson. Ond dyn ni yn dod yn blant i Dduw. A dydy hynny ddim yn golygu bod pob dim yn iawn ac yn y blaen, ond mae'n rhoi hunaniaeth newydd i ni. So, ond y 4 pwynt yn ar gyhoeddiadau, newyddion da, mae yna 4 pwynt yn fan hyn, okay? A'r 4 pwynt ydy hyn a mae'n gwir hunaniaeth ni. Mae'n pwynt cyntaf, mae'n gwir hunaniaeth ni yn dod o Dduw. A mae'n mynd â ni nôl at gynllun gwreiddiol Duw. Mae'n gwir hunaniaeth ni yn dod wedi ni fynd i'r afael â Duw, fel nath Jacob wneud. Mae'n gwir hunaniaeth ni'n dod yn real i ni heddiw yn Iesu, ac yn ola, mae angen i ni ddal gafael yn hynny. So, y pwynt cyntaf, mae'n dod o Dduw, mae'n mynd â ni nôl i gynllun gwreiddiol Duw ar ein cyfynu. Yn y llyfr Bywyd a Phwrpas, mae Rick Warren yn deud y geiriau yma. Rwyt wedi dy greu gan Dduw ac i Dduw. A nes i ti ddeall hynny, fydd bywyd byth yn gwneud synwyr. Meddyliwch am hynny. Dewch yn ôl i'r cynllun gwreiddiol. Dewch yn ôl i llyfr Genesis. Dyna ni'n cael y darlun yma o berthynas Duw gyda'i addag Efa yn yr ardd. A mae'n ddarlun o berthynas naturiol. Duw yn cerdded yn yr ardd yn siarad efo nhw. Does na ddim dieithrwch yma. Does na ddim cywilydd yma. Mae jyst yn naturiol. Ac mae'n hyfryd. Ond wrth gwrs hwnnw'n newid pan mae Adda ac Efa yn pechu. Yn ôl Genesis 1:27, dyn ni'n gwybod mae Duw yn creu pobl ar ei ddelw ei hun, yn ddelw honno ei hun y creodd nhw yn wryw ac yn fenyw. Reit o'r cychwyn, mae stamp Duw arno ni. Mae stamp Duw arno ni. A mae problemau'n codi pan dyn ni'n strancio yn erbyn hynny ac yn anghofio hynny ac yn crwydro a mynd yn ffordd. Yn hunain a dyna oedd ei digwydd i Jacob, ynddo fe? Oedd wedi mynd ei ffordd yn hun. Oedd wedi canolbwyntio ar ennill yr enedigaeth fraint yn meddwl mae hwnna oedd o peth pwysica allai ddigwydd iddo fe. Ond yn yr hanes, dyn ni'n gweld Jacob oedd wedi gwneud y camgymeriadau yna i gyd, ond nawr mae'n cael cychwyn newydd, mae'n dod i gyswllt â Duw, a mae'n cael cychwyn newydd, a mae hynna'n newid ei hunaniaeth e. Os ydych chi'n mynd am dro, mae'n handi cael rhyw bwynt cyfeirio, rhyw reference point. Gofynnwch chi lawr ar ôl yr oedfa, mae gen i hoff stori yn dan hi, mi fi mynd â hi am dro rhywle, a cyrraedd rhyw bwynt a crafu top ym mhen. Achos o'n i ddim yn hollol sicr lle o'n i'n mynd. Okay? Ond os ydych chi'n mynd am dro a bod yn rhyw fynydd,
cadwch hwnna mewn golwg a ydych chi'n lli cerdded rownd a hwnna di'ch pwynt cyfeirio chi'n dy fe. Wel, os dyn ni'n chwilio am hunaniaeth ni, os dyn ni'n chwilio pwy ydyn ni go iawn, yn pwynt cyfeirio ni ydy arglwydd. Ac mae hynny'n gwneud synwyr. Dyn ni'n gyfarwydd iawn yn dydyn a cyfarwyddiadau. Chymod, ydych chi'n agor bocs dydyn yma, ydych chi wedi prynu rhywbeth, ydych chi'n agor bocs. A mae yna gyfarwyddiadau yna. A mae rhai o'r cyfarwyddiadau chydig bach yn ddoniol yn dydyn, chymod, i fod yn onest. A ydych chi'n meddwl, nes i chwilio am rhai da. Dwi rili licio'r un efo'r goet. Mae hwn jyst i'r rhieni newydd yn plîs ni. Remove child before folding. Dwi'n licio hwnna, ynddo fe. A'r drill. This product is not intended for use as a dentist drill. Dyn ni'n chwerthin yn dydyn ni. Maen nhw yn ddoniol. Smwddio, dwi'n licio smwddio, ond dwi yn gwybod dwi ddim i fod i smwddio tra'r mae'r Cris ymlaen. Yn dydw. Enghreifftiau doniol. Ond hwn sy'n bwysig, ynddo fe? Sgair nesaf. Always follow the manufacturer's operating instructions. Ynddo fe? Dilynwch cyfarwyddiadau yr un sydd wedi wneud e. A dyna pwynt cyntaf bregaeth. Dilynwch gyfarwyddiadau yr un sydd wedi'n gwneud ni. Fe sy'n gwybod orau. Dilynwch ei gyfarwyddiadau fe. Yr ail bwynt. Mae'r hunaniaeth yna'n dod i ni go iawn pan dyn ni'n mynd i'r afael a Duw. Yn yr hanes yma, mae Jacob yn llythenol yn mynd i'r afael a Duw, yn dydi? Mae'n maflud yno fe. A mae o ddifri yn gwneud hynny. Wna i ddim gadael i ti fynd nes i ti fy mendithio i. Mae'r hunaniaeth yma yn dod pan dyn ni wynebu pwy ydyn ni o flaen Duw a dyn ni'n gafael yno fe. Chyma weithiau, mae pobl yn ceiddo Cristnogion o fod yn bobl sy'n credu mewn rhyw bethau afreal, fel tyswn ni'n byw mewn rhyw fyd ffantasi. Ond mae yna lot o bobl yn byw mewn byd ffantasi yn y byd yma. Un o fantasies mawr y byd yma ydy'r stwff yma sy'n cael ei ddweud, breuddwydio am beth ti eisiau cael a gweithio ddigon caled am ei geidiau. A wedyn mae pobl yn disgwyl cael bob dim maen nhw eisiau, a dyn nhw ddim, a maen nhw'n torri clonau. A maen nhw'n cael ei dadrithio. A o'n i'n meddwl am yna, y gair dad i dadrithio. Achos be di'r rhith, rhywbeth sydd ddim yn iawn yn dyfa. So mae dadrithio, dyn ni'n colli gafel mewn rhywbeth sydd ddim hyd yn oed yn wir. A mae'r un peth yn Saesneg efo disillusionment yn dydi. Ond mi ddylen ni, fel pobl sy'n dilyn Iesu Grist, fod y bobl mwyaf real a realistig yn y byd, achos dyn ni'n gwybod pwy ydyn ni. A dyn ni'n mynd i'r afael a Duw fel y gnaeth Jacob hyn yn llythrenol yn yr hanes yma. Yn y bennod wedyn, yn pennod 33, yn adnod 20, mae Jacob yn gwneud rhywbeth sy'n cadarnhau rhywbeth o ran y newid yma sydd wedi bod iddo fe. Mae'n cadarnhau ei hunaniaeth newydd yma. Mae'n codi allor ac mae'n rhoi enw ar y lle enw ac mae'n ei alw fe yn, a maddeuwch i fi am yr ynganu, El Elohe Israel. Dywediad Hebraeg sy'n golygu Duw, Duw Israel. I ddiw e. Mae'n sylweddoli mae'r Duw wnaeth gyfarfod ag ydy ei ddiw e. Gosod Duw yn y canol ydy'r allwedd felly. Mynd i'r afael a Duw. Mae pob un ohono ni gosod rhywbeth yng nghanol ein bywydau. Cael 2 ben llun yn ynghyd, dwyddo, arian, teulu, poblogrwydd neu beth bynnag. Ond pan dyn ni'n mynd i'r afael a Duw, dyn ni'n dysgu gosod Duw yn y canol. Gyda pob dim yn troi o'i gwmpas e. A mae rhaid ni fod o ddifri ynglyn â hynny. Mae hwnna'n golygu bod o ddifri ynglyn â bywyd o ffyr.
Mae hwnna'n golygu darllen, mae hwnna'n golygu gweddio, mae'n golygu closio, mae'n golygu dod i oedfawon, mae'n golygu rhannu cymdeithas. Mae gan Dduw bwrpas ar ein cyfer ni. Adeiladu'n bywydau o'i gwmpas Mae yna eiriau yn does enwog iawn yn Mathew pennod 6. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd ychwaneg i chi, neu fel mae cyfeithiad mwy modern yn deud, y flaenoriaeth i chi ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Wedyn byddwch chi'n cael y pethau eraill yma i gyd. Mae beth ni rili o ddifryn dan fe ydy mynd i'r afael a Duw. Gosod Duw yn y canol. A pan dyn ni'n gwneud hynny, mae'n gallu gwneud pethau rhyfeddol. Yn Effesiaid 3 adnod 20, dyn ni'n clywed y geiriau yma. Clod iddo, mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y byddwn ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Ac mae hynna yn dod yn real i ni, yn fwy real eto i ni, yn Iesu sy'n dod â ni at y pwynt nesaf. Rhan o bwrpas mawr Iesu yn dod i'r byd oedd dangos i ni sut un oedd Duw. Gwneud Duw yn real i chi a fi. Ddwedodd Iesu ei hun, mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y Tad. Mae Iesu yn dod ato ni. Mae'n sylweddoli bod ni wedi colli gafael ar pwy yw Duw a bod e'n anodd i ni ac mae'n gwneud Duw yn real i ni. Mae'n dod yn gig a gwaed. Mae'n dod yn llythrenol yn un ohon ni, yn deall ni, yn profi'r un pethau yn ni, ac eto yn dal yn ddiw, a mae'n yn gwahodd ni i ddod ato fe, i ddod i nabod a'i ddilyn i brofi bywyd tragwyddol, nid mond fel rhywbeth i edrych ymlaen iddo fe, ond fel rhywbeth i ni ei brofi nawr. Tua diwedd ei gyfnod ar y ddeiar, fe oedd Iesu yn gweddio ond oedd. Ac yn Ioan 17, dyn ni'n cael gwrando ar weddi Iesu yn yr oriau cyn iddo gael ei arestio. Rwyt wedi rhoi awdurdod i mi dros y ddynoliaeth gyfan i mi roi bywyd tragwyddol i'r rhai roes ti i berthyn i mi. Dyma beth ydy bywyd tragwyddol iddyn nhw nabod di, yr unig Dduw sy'n bodoli go iawn a Iesu y Meseia wyt ti wedi anfon. Dyn ni'n cael dod yn bobl newydd. Dyn ni'n cael dod yn blant Duw. Fe ddedodd Iesu, cafodd pawb wnaeth ei dderbyn, sef y rai sy'n credu ynddo, hawl i ddod yn blant Duw. Ac wedyn ymlaen yn y llythyr at y Galatiaid, mae Paul yn dweud, dych chi gyd yn blant Duw drwy gredu yn y Meseia Iesu. Dyn bobl newydd. Dyn ni'n greadigaeth newydd. Mae gynnon ni hunaniaeth newydd. Yn yr ail llythyr at y Corinthiaid, dyn ni'n darllen y geiriau hyn. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae wedi ei greu yn berson newydd. Mae'r hen drefn wedi mynd. Edrychwch, mae bywyd newydd wedi cymryd ei le. A felly, dyn ni'n cael dechrau o'r newydd. A dyn ni'n cael hunaniaeth newydd. Ond mae yna fwy i fywyd y Cristion na hyd yn oed y dechrau newydd, na mae'r dechrau newydd yna yn arbennig. Achos, o fod wedi dod ato fe, mae angen i ni ddal gafael yno fe. Wythnos diwetha, a o'n i'n gytid bod fi ddim yma, Darren, gaethon ni ddathlu bedydd Darren, a dyna oedden ni'n dathlu yn y bedydd, ynddo fe? Bod Darren nawr yn berson newydd. Mae dal yn Darren, ond mewn rhyw ffordd rhyfedd, mae'n berson newydd. A oedd Darren di gofyn i ffocws yr oedfa fod ar ddameg yr heiwr. A'n sôn am yn ymateb ni, sy'n sôn am yn ymateb ni i neges Dduw. A mae'n sôn am yr had yn disgyn ar dir gwahanol, yn dydi. Mae'n sôn am yr had yn disgyn ar y llwybr, ar y tir creigiog, yn y tir lle mae'n lot o ddrain yn tagu ar tir da. Ac wrth basio, a dwi wedi cael caniatadu i wneud hyn
I rai o'ch chi sydd ddim yn gwybod, nath Menna ennill efo cerdd yn Steddfod y flwyddyn diwetha, a un o'r cerddi sgwennodd Menna oedd rhywbeth oedd yn ymwneud â'r ddameg yma. A dwi wrth y modd efo'r geiriau yma. Mae'r siars yn fy anesmwytho. Dyw'r dameg fyth wedi glanio'n dwt yn fy mhen yr esbonio. Ai am fy mod i'n gweld fy hun yn y 4 rhydd, yn mygu a sathru'r had sydd ynof. Mae yna beryg, chi'n gwybod, mae yna bethau yn mygu ni. Mae yna bethau yn y tagu yn ffydd ni. Mae'r adnod wedi ddyfynnu ar y sgrin fyna, yn sôn am yr had sy'n syrthio i ganol y draen. Wedyn yr had syrthiodd i ganol draen ydy'r sawl sy'n clywed y neges, ond mae'n rhy brysur yn poeni am hyn a'r llall ac yn ceisio wneud arian. Felly mae'r neges yn cael ei thagu a does dim ffrwyth i'w weld yn ei fywyd. Dyn ni'n cael hunaniaeth newydd. Dyn ni yn cael hunaniaeth newydd, ond mae'n rhaid ni ddal gafel yna fe. A weithiau mae yna bethau'n digwydd yn bywyd ni sy'n tynnu'n sylw ni. Mae yna ddraen yn codi. A mae'r draen yna sy'n codi yn y bywydau ni gyd yn wahanol. Dyn ni gyd yn cael yn hudo ac yn poeni gan bethau gwahanol. Ond y pwynt yw, dydy bywyd y Cristion ddim yn oddefol, dydy ddim yn pasif. Mae yna bethau i ni i'w wneud. Beth yw'r draen yna yn eich bywyd chi ac yn y mywyd i, dyn ni angen i symud mwyn i Dduw dyfu ei ffrwyth yno ni. A mae Duw yn deall yn sefyllfa, ni gyd mae'n nabod ni yn llwyr. Bydd ateb pob un ohono ni i'r cwestiwn yna yn wahanol. Fydd gynnon ni bob math o wahanol ddraen yn bywyd ni. Nawr, digwydd bod yn y cwestiynau a osododd Rhys i'r grwpiau cymuned wythnos diwetha yn codi o ameg yr heiwr, un o'r cwestiynau oedd hyn, a mae'n rhywbeth i ni gyd feddwl amdano fe. Yn ymarferol, beth allai clirio'r draen neu dynhau'r gwreiddiau olygu i chi? A sut gall gwneud hynny fel rhan o gymuned ffydd yr eglwys helpu? Be ydy'r draen yna sydd yn ein bywydau ni? Dewch i ni atgoffa'n hunain o'r 4 pwynt yna. Pwy ydyn ni go iawn? Ble ydyn ni ffitio fewn? Mae'n gwir hunaniaeth ni'n dod o Dduw, a dyn ni angen mynd yn ôl i gynllun gwreiddiol Duw. Mae'n gwir hunaniaeth ni'n dod pan dyn ni'n mynd i'r afael o ddifri a Duw. Mae'n dod yn real i ni heddiw yn Iesu, ac mae angen i ni ddal gafael yno fe. Nawr, ar ôl i fi orffen bregethu, fydd y band yn dod yn ymlaen a mi fydd ni'n canu y gan Dad mor dda. A mi nes i ofyn yn benodol i Robin os y cawn ni ganu honna ar y diwedd. Achos mae'r gan yna'n gwneud 2 beth. I ddechrau cychwyn, mae'r ffocws ar Dduw. Rwy ti'n Dad mor dda. Mae'r ffocws ar Dduw ac mae hynny'n wers bwysig. Mewn byd lle dyn ni'n cael yn annog i edrych i fewn, mewn byd lle dyn ni'n cael yn annog i chwilio'n bogel yn hunain, y lle cyntaf i ni edrych yw nid yn fanna, ond y lle cyntaf i ni edrych yw ar yr arglwydd, ar Dduw ei hun ac yn fwy penodol i ni ar Iesu Grist. Wrth wneud hynny, dyn ni'n dod i weld, mae dim ond wrth gael Duw fel pwynt cyfeirio allweddol yn bywyd ni, dim ond wrth osod Duw yn y canol, y cawn ni ddod yn pwy ydyn ni fod. Rwy ti'n Dad mor dda. Gwrandwch ar y geiriau. Rwy ti'n Dad mor dda. Dyna pwy wyt ti. Ond yn sgil hynny, dwi'n blentyn annwyl i ti. A dyna pwy ydw i. Rwy ti'n Dad mor dda. Dwi'n blentyn annwyl i ti. Dyna ydy hunaniaeth newydd y sawl sydd wedi dod i gredu. A beth yn danon ni bore yma? Beth yn danon ni bore yma? Falle bod yna rhywun yma bore yma sydd heb ddod i berthynas efo Duw eto. Ond mae yna hunaniaeth newydd ar gael. Yn Iesu, mae yna wir bwrpas newydd i'n bywydau ni i'w gael ynddo fe. Ac i'r rhai hynny ohono ni sydd wedi gwneud hynny o'r blaen. Dewch i ni wylio rhag y draen yna.
sydd yn tagu ni ac yn ymygu ni. A cadw'n golwg ar yr hyn ydyn ni yn Nuw. Dewch i ni weddio. Arglwydd Dduw, dyn ni'n diolch i ti am pwy wyt ti. A dyn ni'n diolch i ti bod pwy ydyn ni yn llifo allan o hynna. Rwyt ti'n dad. A ti eisiau bod yn dad i ni, a ti am i ni fod yn blant i ti, yn blant annwyl. A cael y fendith o sylweddoli ni, a hynny'n gallu newid pob dim amdano ni. Dyn ni'n diolch i ti dy fod i yn Dduw sydd yn rhoi cychwyn newydd. Ond dyn ni'n diolch i ti hefyd, Arglwydd, dy fod ti yn Dduw sydd o fod wedi rhoi'r cynllun cychwyn newydd yna yn dal i weithio yno ni. Mwyn i ni ddysgu mwy am pwy ydyn ni yno ti. Mwyn i ni fyw yng ngoleuni y newyddion rhyfeddol yna am bwy wyt ti a beth wyt ti wedi rhoi i ni. Arglwydd, helpa ni i ddilyn esiampl Jacob bore yma a mynd i'r afael ati. Bod o ddifri yn delio efo ti, bod o ddifri yn siarad gyda ti, yn gwrando arno ti, yn chwilio amdano ti, yn gwrando am dy lais ti. A gnad ei hun yn amlwg i bob un ohono ni. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen.